¿Puedo hacer selfie? Está bien. Hola. Vino gratis para todos. ¿Ah? Está muy rico. Bueno, yo ya me voy otra vez allá. ¿Alguien da soluciones? Jamás. No, pero puede ser realmente alguien de Asunción, pero no nosotros. No, nosotros somos únicos. Ah, bueno, no hay Asunción entonces. Alguien de por ahí eso. Yo quiero que pasen todos. ¿Qué te pasó, Siva? ¿Por qué? No te ibas a ir. Yo que estaba hinchando. No. Yo soy camarógrafo ahora. Quiera o no quiera. Ajá. Pero es muy lindo el lugar. ¿En serio? Sí. Sí, eso es. Fin de año. Bueno, viste luego los lugares que hay por el camino. Sí. Muchísimos lugares para venir ahí. Pero este señor me gusta. Lindo. Todavía ninguno de los palos vi. Ninguno de esos. Qué laburo seguro fue. Así era, yo sé cómo es en mi patio. Una banca llena, llena. Más lleno va a ser un lugar. Sí, eso no llovió. Ay, hijo de pete. En breve salimos en Ciudad del Este. Lo que va a hacer arriba después. No, no. Ay, sí. No, eso es mucho. No se puede. Mira. ¿Qué? Ah, este pidió la cosa ahí. Tembetary. ¿Cómo? Tembetary. Tembetary. Ah, qué lindo, le hace su... Sí, imagínate chupar por este. Au. Y hay un árbol que es así, que tiene un historial así, no sé. Acá apenas hacia la derecha. Le espero bien. Sí, por favor. Vale. ¿Yo quién? Perdón, yo me llamo Nico. Arruiné tu foto. Ok. Ahí te están corriendo vaca o qué. ¿Qué por qué? ¿Eh? Aníkena reipila ese celular, de mi vida. Allá no me cosa. Allá no. ¿Qué hago yo? Voy a sacar foto. Decime. Decime, vos estás grabando así. Vos estás grabando así. O sea, ahí graba. Cuando está en el rojo. No, ahí tenés que apretar. Ahí. Hace otra vez tu pose. Claro que sí. ¿Sí? Por suerte no era el tembetary ese. Ay, te van a Ay, hola. Ahora sí. Lo más gracioso. No, ya voy con ¿dónde va? Mira. Por suerte no era el tembetary ese ya. No, el tembetary ese. ¿Eh? ¿Por qué pico nos sacamos todo acá embotellamiento de personas ya? Ay, yo acá. Ya está. Sonrisa falsa. Una sonrisa de foco. Dejo tu carro, mi. Bueno. Igual me sé que se llena, pues yo voy a cortar todo nomás y se va a editar. Aguyje. Che profesor, ya se signa vivo. De la por. No maten, por favor, están en su casa, venga, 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 Tengo fobia. Saquen su traje de baño. Traje de baño. Pejepoi esa. Esta parte me parece que es. Funciona. Ay. Con mini araña funciona. Acá ya no veo. No, ahí está nomás. Me está hoy, no aguanta, Sí. Sí, Dios. ¿Vos querés firmar cómo me caigo? Pasando primero, después vamos a pasar nosotros. Yo creo que todo tiene que pasar primero. Ah, la puta. ¿Qué dijiste? ¿50 dólares? ¿Dónde? Yo quiero 50 dólares. La puta. Cuidado. Tenés que tantear nomás bien por si acaso antes. Tavyro. Y suscríbanse. Comenten aquí. Te cae tu foto, parece. Está grabando una hormiguita. Ju. Voy a sacar foto. Ay. El tiempo de ser camarógrafo. Este ya manda a imprimir 15.000 cada uno sale. Así es 20. Gracias. Dale. Aquí termina nuestro tour el día de hoy. Muchas gracias con ustedes. Hasta aquí llegó lo nuestro. Cañete, suscríbanse a mi canal y denle a la campanita. ¿En serio? Para que reciban las notificaciones. Para que reciban las notificaciones. Cada vez que haya un nuevo. Denle like o dislike. Ay, ay, claro que sí. Canal de. Yo sí. De. Omoperõ hag̃ua aveva. Hetaima oguata'i. Heta. En concentración porque veo jugar con ustedes. El comentario del huevo de dinosaurio le dio vida a mi video. Claro. Yo pensé que teníamos que volver ya. Todavía no vamos a volver. ¿Continúa? No sé. Ah, por eso lo que en Boica, ¿eh? Hay un boy. Ay, juez. Todo el mundo quiere salir foto con padrino. Ay, mamá. Acá está la tercera. Ahora yo sola. Sí, cómo no. Sáquenlo por acá. Idea ponerle media llena, sí. Popularidad. De la tele nueva. Se tiene que leer el Vení, hija. Otra pose. Sonríe. Sonríe, estamos filmando. Ya, Estamos en cámara escondida. Maravilla. Ahora yo, ya me voy. No yo. Si va, no sé, la Si va, yo la se manda a ver. Ya, ya, ya pota selfie. No, yo no sé, selfie. De selfie. Haga selfista. Selfie. Dale, sí, va. Ya puedo Sacan una cosilla, puede ser, pero. A ver. Está grabándolo. Está grabándolo, dice, está grabándolo. Está grabándolo. Y va. Y te veo el toque que le dimos al Cuacao. Sí, sí, no, es espectacular quedó. De maravilla. Sí, un camino más. Ñaxõ así. Oimeháicha ndéma 2 kilos más guejy. Ikatu ko'ág̃a nde aichupe homboyve. No, ápe omboliga chupe hikuái la nde ñemosẽta ome'ẽ nde hikuái nde ogandagua. Esa fue la liga que le hacen en su iglesia. Yo hace rato lo que escucho eso, por eso yo siempre le decía, mi esposo la contrata, ¿no? De todas maneras, me imagino que son actividades, ¿verdad? Ojo, zapano. Nos vamos a ir a Villalba, pues, guapo, ha'e pe iména tujanti. Ku Andrés, no. Ha upépe ha opoi la Andrés, se quedó ella acá. Ha ko'ã oñepende pe iména ko'ápegua, ha upéva cinco jyma omomemby. O si no, como dice Carlos Ferreira, a última instancia le indemnizamos para que salga. Y metemos a una nueva persona, pero ya con contrato. Eso es. Algo que hay que... Para estar más cómoda. Voy a poner tu introducción. ¿Se puede, viejo? Se puede todavía. Ay. Mboy iporã che ko'ã caminata. Che che sándwich, che. Ahí tenemos ¿no? la comida de la noche, pequeña papita. Ese está espectacular. Ya tenemos. Ojo, pa, ahí viene. Mucha gente se está retirando, yo creo. Quiero hacer una salida de la zamputa. Tipo.